Saul. A kungit me lmuut el mo er a komi sebechir el kemiu el mo Korint, sel mo text er kid el chapter 11. E ak mo menguiu a ikel bades el omuchel er sel verse 16 el mo er sel verse 20, 21. 16 el mo er sel 21. Ng kmo uasei, ak lmuut el melekoi el kmo lak a chad el omdasu el kmo ak mengebelung. Ng di a lsekum e kom omdasu el uaisei, e mngikakl el di ua kebelung. Me le bo er ngii a telkib el uchul e kuruul a chisek. Aika el kulekoi el meruul a chisek a diak el ngar er a Rubak Jesus el mei. Ak melekoi el di uai a kebelung e kulekoi. Te betok a remeruul a chisir el oltirakl er a di reng er a klechad. Me ngak me ak dirrek el mo meruul a chisek. Me llomes a rengmiu, me ng di ungil er a rengmiu el outekangel el orrenges er a kebelung el chad. E le ak medengei el kmo kom di outekangel el ousibai er kemiu a chad. Me a lechub e di lousbech er kemiu el kirel a ungil er ngii. Me a lechub e longeblad er kemiu. Me a lechub e lemetengel a osengel er kemiu. Me a lechub e longedelekelek er kemiu. Ak merur el kmo ng dimlak a klisicham el mo uaisei. Ng di a lsekum ng ngar er ngii a melasem el meruul a chisel, e chelechang e ak kora kebelung e melekoi, e melekoi. E ngak me ak dirrek el mo melasem el meruul a chisel. Kmal melios el ngar er a eanged, e ki kmal mereng a sulem, e aika el techellam e Rubak el me kldibel, Rubak, a obestemam a techellam. Kmal mesaul er tia el taem, Rubak el ki mo di el uasei a presence er kau a obengkemam, kau a obengkemam. Kmal mesaul e Demam el Dios er a rokui el tekoi, ng dirk melemolem el omeliu e Rubak el tia kirel a klengar er kemam, kmal mesaul e Rubak el okiu a chedaol tekingem, aika kid el tekingem e Rubak a mo melisiich er kemam, sebecham el merael el Rubak. Ak olengit el mo mekngeltengat er a rebek el chad, Rubak el ngar tiang, uasei bo lsebechel aika el chedaol tekingem e Rubak, el bo el blessing el mo er a dekam. A ngklem e Rubak a bo lemekebkal er a klengar er kemam, sel ki bo mo mesa aika el tekingem e Rubak a mo metik a reng er kau bo lechedereder a rengmam me a uldesuam, Rubak a lsekum ng ngar er ngii a ngerang el uldasu me a lechub e ng ngar er tiang, kmal mesaul aika el tekingem e Rubak a bo lsekum ng Rubak el oldasu Kmal mesaul e mla mo sel kora mo er a subeled er chelechang a ngar sel scripture el Korint, sel ki mo dulii sel part er ngii, me sei a tekoi er a kerus a klebelung er tir a remo er ngii. Kid a kora soak el di kid el kora mo er tia el subeled er chelechang. Kid a mla mesuub er tia el buk er a Korint, tia el chapter 11, mera el mei, a di aike el tekoi el dirrek el ulemes er a last time. E ng Paulus el meluches aika el babilngel el mo er tirka el Kristiano er a Korint. Aike el bebil a tekoi el dirrek el Paulus a mle address el okiu tia kid el kuk part er a babilngel el ngar tia el chapter 11 el mo er tirka el Kristiano er a Korint. Ng ngar er ngii aike el tekoi el ulemes er a last time el uasei a Paulus a uchul me ng dirrek el meluches aikang, a ngar er ngii aike el omes er a klengar er tirka el Kristiano. Ng ua el kora mle olengesonges me a lechub e ng dimlak el sal kmal blak a rengrir aike el tekoi el kirir el mla mo blak a rengrir er ngii, ng ua el kora olengesonges aike el blak a rengrir me a lechub e ng omesingir a tekoi er a Dios. Me ng okiu aika el tekingel a Dios e ng dirrek el sebechel apply el mo er a klengar er kid, er kid el mla mo oumerang, el ngar er chelecha el taem. El uasei a bebil er a taem e kid el Kristiano a sebechel a di tekoi er a klechad me a lechub e ng di tekoi er a beluulechad el mo ua el bo lochut aike el tekoi er a Dios el ngar er a klengar er kid, e kired el bai blak a rengud er ngii. E ng bai diak el bo el blak a rengud er aike el tekoi, e bai blak a rengud er aike el tekoi er a klechad. Me ng okiu a tekingel a Dios e ng dirrek el omeklatk er kid el uasei bo el blak a rengud er aike el tekoi el bla demekedong el kirel el tekingel a Dios me a lechub e ng urerel a Dios. E ngii a mla omekedong. Me ng aika kid a bebil er a tekoi el ngar tiang e a di eru el point el soak el di mo dmung el ngar tiang el okiu tia kid el text er kid er chelechang, me ak mo muiu e sel kot el point el soak a bo domes er ngii el ngar tiang a uasei a ungil chisem me a lechub e ng ungil chised a mo ocholt el okiu a chelituchel. Sel ungil chisem me a lechub e ng ungil chised a re Kristiano a sebechel el mo ocholt el okiu a chelituchel. Sel ngar er a tia kid el text er kid er chelecha el ikang e ak mo lmuut el omuiu aike el bades el dulenguiu. Soak a dekora bo dungil mal mo ungil mo understand tia el text er kid. Ng uasei ak lmuut el melekoi el kmo lak a chad el omdasu el kmo ak mengebelung. E le tia uchul me ng melekoi a Paulus el uasei, ak uasei ak lmuut el melekoi er tia el tekoi e ng aike el mlo merek el subeled er a last time a mdung a osisiu el tekoi. E le sel ngar tia kid el chapter 11, sel verse 1, e aika kid aike el tekoi el lolekoi a Paulus el uasei, ulekum e kom outekangel el rongesak a bo ktelkib el kora mengebelung. Aike el tekoi el lolekoi a Paulus el ngar tiang a uchul me ng melekoi el uaisei, ng mo muchel e ng dulii tia kid el tekoi, e ngii a mo mesaod aike el tekoi el kirel a klengar er ngii me aike el teletelel a ministry el Dios a ulemekedong er a Paulus el mo meruul el mal mo ngodech er aike el uldesuir a rechad er a Judea me a lechub e ng tirka kid el Kristiano el ngar tia el ikelesia er a Korint. A uldesuir a rechad a ngodech er aike el plan er a Dios me a lechub e ng ikel ureor er a Dios el Paulus a mlo meruul. E sel domes, nguu aika el merael el mo er eou, e mo mes aike kid el kakerous el teletelel a uaisei el Dios a ousbech er a Paulus el kudmokl a urerel el totally opposite er aike el omdasu a rechad me a lechub aike el di ngar er a uldesuir a rechad el kmo sei aika kid a ng ua ikel bo contradict er aike el tekoi el rechad a medengei me a lechub e te olab el ngar er a uldesuir el kuk kirel aike el Paulus a mengedmokl me a lechub e ng Dios a mengedmokl er a Paulus. Me a uchul me ng ngar tiang e aika kid el tekoi a medung el omerek, e ngar tia kid el text er kid er chelechang, e a Paulus a mo melekoi er tia kid el tekoi el kmo sei ak lmuut el melekoi el kmo lak a chad el omdasu el kmo ak mengebelung. Ng ua lmuut el omelek er a osisiu el tekoi el sei kid el ngar er a chapter 11, tia kid el verse 1. E kede merael el mo er eou e ng mo melekoi aika kid el tekoi. Tia el ngar tiang er chelechang, sel domes er ngii e tia el point el ngar tiang el blak trik me sei a ungil chisem a mo ocholt el okiu a chelituchel. Ka bo domes a bebil er a tekoi el sebeched el okiu a tekingel a Dios, e kede mo sebeched el mo omtab er tia kid el tekoi el blak trik el ngar tiang. Kede bo er sel ongeru el Korint, sel 10 el kekerei el bades, sel 10 el klou el bliongel, sel 17 el mo er sel 14 el kekerei el bades. Sel Second Corinthians chapter 10, e ak mo menguiu aike el bades el ngar sel verse 17 me sel 18. Ng uaisei a chedal llechukl a kmo ngike el soal el meruul chisel er aike el bla leruul a Rubak. Ng uaisei, ngike el soal el meruul chisel, loruul chisel er aike el bla leruul a Rubak. Le mera el ungil chad a diak el ngike el di ngii el chemat er ngii. Ng bai ngikel chat er ngii a Rubak. A uchul me a tia el tekoi a medung el uaisei. E lak el mo mes a bebil a tekoi el dirrek el mo connected el mo er aika kid el donguiu el bades. Aikang a sebeched el uasei ngikel cross reference, aikel tekingel a Dios el kuk ngar er a bebil er a text er a Biblia, e ng sebeched el ousbech el melisiich aikel tekoi el domes el ngar tia kid el text er ngii. Sel bo er tiang tirke el olisechakl el ua Pastor Ryan me a lechub e ng Pastor Tom, e te ousbech aika kid el cross references el mo melisiich aikel tekoi el losaod, e ng mo sebeched el mo medengei el kmo sei, o, ng diak, ngka kid el chad el melekoi er tia el tekoi a dirrek el sebeched el mesang el ngar er aikel bebil er a buk er a Biblia, el mo saod er a osisiu el tekoi, e mo melisiich aikel tekoi. Me a uchul me ng dirrek el important er kid, sel de mei e dosuub a tekingel a Dios e dorrenges, e le medung a ua aika kid el tekoi el mo melisiich er a suobel er kid a mesuub. Me ng sei kid el ngar er a Korint el bla kdibii, er a sel 10 el klou el bliongel, sel 17, mo 18, el basio, saod er a kmo sei, ngikel soal el meruul a chisel, loruul a chisel er aikel Dios a mla kudmokl. Me ng kede menguiu er tia el text er kid er chelechang, e a Paulus a mo touch er tia kid el tekoi el kirel a tekoi er a uasei, meruul a chisek. El a le di, e uasei, ak lmuut el melekoi el kmo lak a chad el omdasu el kmo ak mengebelung. Ng di a lsekum kom omdasu el uaisei, e mengikak kung me di kuk kebelung. Me le bo el ngar er ngii a telkib el uchul e kuruul. Sei kid a tekoi el lolekoi er ngii a Paulus el ngar tiang el uasei, a lsekum kom omdasu el uaisei, e mengikak el kuk kebelung. Me le bo el sebechel el ngar er ngii a techellek, you know, e kucholt aikel teletelel a klengar er ngak me aikel Dios a mla ousbech er ngak el kudmokl el ua le bo lerullii a chisek el mo bleketakl el uasei who I am. Oi. Me ng a uchul me tia el point el ngar tiang el uasei, a ungil chisem a mo ocholt el okiu a chelitechut. Aikel omdasu a rechad el chelitechetum me a lechub aikel omdasu a rechad el tekoi el kirem el omes a beluulechad e te kmo sei aikang a kora diak el sal ungil tekoi, ng di lechub e osengel a Dios, e a Dios a omes er kau el ngar sel osengel er kau. Di, kid a Kristiano a kired el dirrek el mo medengelii sel uasei osengel a beluulechad el mer kid a kuk ngodech er sel osengel a Dios. A Dios a omes er kau el ngar sel osengel el already ng mla mesa klengar er kau, e mla set sel uasei, ngka el ngelekek tia kid a klengar er ngii er chelechang, me sel mera el mei el klengar. Me aike el rokui el bla kplan el kirel a klengar er ngka el ngelekek, aika kid a, me aika kid a teletelel. Ngodech er a kuk sel osengel a beluulechad el mei. Le beluulechad sel omes er kau, e te omes er kau el ngar er eou, te omes er kau el diak el ngar sel osengel a rechad er a beluulechad. Sebeched el mo kora mo mekurt a rengud, le. E bebil er a taem e kede mo remenges a tekoi el ngar er ngii tirke el kmal dekaudengei el chad, me a lechub e ng tirke el kmeed er kid el chad, tirke el de bla el dak el meruul a ikel doruul er a before, e sel sekum e kede obult a klengar er kid el mo oltirakl a Dios, e sel kuk chad el omes er kid. E te omes er kid el ngar sei kid el kuk osengir a beluulechad. Te omes er kid el uai a klengar er kid er a before. Diak lomes er kid el uai a Kristiano el omes er kid me a lechub a Dios el omes er kid. Ngodech a osengir el kirel a klengar. Ng mo er ngii aika kid el tekoi el debo derrenges, e te mo meledechii a klengar er kid el kmo sei a, ngera me ng kora mle ua tia kid, e le ng kora kmal lekong tia kid. Aika kid a ikel tekoi el bo derrenges, e ng mo mekurt a rengud, mo kora mo otid, e mo diak el soad el tia klengar er kid a obang. Ng di, rudam, soad el kora di encourage er kid, e ngar er a tekingel a Rubak el uasei, ng okiu aika kid el omelekoi. Ng okiu aika kid el ua el chelitechetud a Kristiano. E aika kid a bai sebeched el klengar er kid. A bo donguiu a bebil er a bades, dirrek el okiu a klengar er a Paulus. A debo er sel ongeru el Korint, sel 12 el bliongel, a debo menguiu er sel 6, sel Second Corinthians chapter 12, a lsekum ng soak el meruul a chisek, e ng diak bo kora kebelung. E le kmo melekoi a mera el tekoi. Ng di ng diak bo kuruul a chisek er a ikel kules, e le ng diak el soak a chad a bo lechat er ngak el mo chengelakl er a ikel ues me a ikel reng er ngak. Sel verse 7. Ng uasei, tia kid a mle rolel e ng diak bo lekedidai a renguk er a betok el mengasireng el tekoi el lulecholt er ngak. Ng milskak a secher el lulemekringel er a bedengel el uai a toched, me ng tiang a, tia a luleba Satan el oldechelakl er ngak e mereres er ngak er a kldidai er ngii. Verse 8. Uasei, ng edei el kulengit er a Rubak me lenguu tia el oridii er ngak. Ng di tekingel a mle er ngak a kmo, a krasia er ngak a ungil besul el kirel. E le klisichek a mengal mo omolt er a chelitechetul a chad. Me ng bai lmuut el ungil a renguk el chemat a chelitechetul me a klisichel a Kristus bo lecholt er ngak. Verse 10, uasei, me ng di ungil er a renguk a klitechut, me a bo kcharm er a otuub, me a ringel, me a odechelakl, me a klisichel el kirel a Kristus. Le sel klitechut e ak bai mo mesiou. Ak mla mo kora kebelung er omelekingek el eko er kemiu. Ng di kemiu a reme, ng di kemiu a ulemelak, me ng subed. Ng di kemiu a ulemelak me ak mla mo uaisei. E le ng bai mle kirel el kemiu a melekoi a klungiolek. E le tang ng diak a ngerang, ng di ng diak a ngar er a uriul er tirka el kot el kmal ngar er a bab. Tia kid a, tiang a ta er a ika kid el tekoi el blechoel el derengesii er a rechad el olitakl me a lechub e ng scripture el medung el kirel a ikel ringel el mla er a Paulus. E a ikel ringel el Paulus a mle ngar er a nglunguuch el olengit er a Rubak el uasei me aika el techod el cheroid er a klengar er ngak a ulemeng a tekingel a Dios a uasei, you know, a krasia er ngak a ungil besul el kirem, a sel uasei, me ng rullii a Paulus me lak el bo lekedidai a rengul, me a lechub el bo er ngii se el pride er ngii, le ng a Dios a ulusbech er a Paulus el remuul a kmal imiit el betok el mengasireng. E a Dios a dirrek el mle medengelii a Paulus el uasei, le ng, you know, ng medengelii a chelitechetul a Paulus el uasei, a lsekum aika el tekoi a kbechei me ng a Paulus a mo ousbech, e ng dirrek el sebechel el mekukii a Paulus, me ng a Dios a mle medengelii tia. Me ng instead er a answer er a prayer er a Paulus me a lechub e ng ongtil a Paulus, e a Dios a kmo uasei, Paulus, a krasia er ngak a ungil besul el kirem. Olsel a krasia er a Dios, e a uchul me ng kmo uasei, ng bai ungil a renguk el chelitechetuk, le ng olsel a chelitechetul a Paulus, e a klisichel a Dios a obetakl. A uchul me tia el ta er a subed el dirrek el point el ngar tiang a kmo uasei, a ungil chisem a mo ocholt el ngar er a chelsel a chelitechetul. Me ng kemam kid el Kristiano a kired el mo medengei el uasei, aike el tekoi el doruul a bebil er a taem, e kede mo remenges a tekoi el ikel diak el soad el rechad a mo melekoi el kirel. Ng di bo loungil a rengud er a ikei, le ng okiu a ikei, e a lsekum kede melemolem el oba blak el reng, e diak di give up, e ng sebeched el mo mesang a klisichel a Dios el oureor er a chelsel a ikei el rechad a omes el ngar er a klengar. Me a lechub e kede medengei el kmo uasei, you know, tia kid el chelitechetud a mak er a chelsel, e a klisichel a Dios a obeketakl er a chelsel tia kid el chelitechetud, a lsekum kede melemolem, e diak. Tia kid a tekoi el ngar tiang, el mla mechuiu el ngar tia kid el bas, chapter 12 er a Second Corinthians, 6 me a 11, el kirel sel uasei, a Paulus a millasem el olengit er a Dios. el uasei mnguu tia el tobed, me aika el tobed er a klengar. Remove aikang. Aika kid a dirrek el Paulus a ulemes el uasei mle chelitut el ngar er a klengar. Ng di lechub a respond er a Dios el okiu a tekingel el mo er a Paulus el uasei, my grace. A krasia er ngak a ungil besul. You know, ng okiu a krasia er a Dios e ng mo sebeched el mtebengii a klisichel a Dios el oureor er ngak. Me a lsekum ngak el Dwight a mo er ngii a chelitut er a klengar er ngak me a lechub ak mo soiseb er a kmo ngerang el kmal mo proud er a renguk, e ak mo medengei el uasei tiang a failures, let's say, tekoi er a me a lechub e ngak a mlo ruebet el mlo tekoi, e kmal, you know, tiang a kmal mekngit el tekoi el kudmelii, e ak mlo. Ng okiu sei kid el sebeched el, sekum ng de mera el oltirakl a Rubak e betik a rengud er a Dios, e dolengit er ngii a kot e ng kired el olengit a klausubes. Kired el olengit a klausubes er a Dios, e ng ngar er a tekingel el kmo sei e ngak a bekelatk, me a kusubes a kngtil. E ungil el Dios el di dilu er a ikel bek el mekngit el blekerdi. Me sei kid a kot el kired el mo medengelii el tekoi el uasei se sekum kede ruebet er a klengit, me a lechub e kede mo commit sin el against er a Rubak, e sel ngerechelem e ngerechelek a kired el confess, kired el olecholt a kngtil er a medal a Dios, e olengit er ngii me mousubes er ngii, e ng ngar er a tekingel el kmo sei a kusubes a lsekum kom olecholt a kngtil. Okay? Sei kid a kirel mo. Ng ngar er a chelsel sei kid el chelitut, ng kired el mo medengei el kmo sei a Dios a oureor er a something out of that weakness er a klengar. A Dios a ngar er ngii a longetmokl er ngii el okiu sei kid el chelitut el mle happen er a klengar er kau, el diak el kirel a kmo ngerang, kirel a moktek er ngii, kirel a klebkellel a. A uchul me ng ngar tiang a Paulus a chelsel aika kid el rokui el chelitut a Paulus, e kmo sei e ng bai ungil a renguk er a chelsel a chelitut. Le sel chelitut e a klisichel a Dios. Rudam, kid el Kristiano, sel dosei a kmechitechut, ng diak el sebechek tia el tekoi, e sei kid, e kede nguu a debsang a techellel a Dios, mo sebechel el perform er a klisichel el ngar er a klengar. Sel lsekum ak di melemolem el uasei, ngak a di sebechek tia el tekoi, ak di melemolem el ngar tia el position er ngak, me ng ulekum a Dios el ochotii a klisichel er a klengar. E ngerang, ng kid a center er a rokui. Ng diak el Dios a mo center er tia. A lsekum ng soad el mesang a klisichel a Dios er a klengar, e ng kired el step aside, allow God el mo sebechel el take over, e du, e remuul a ikel omdasu. E a Paulus a mle experience er a, me ng bai ungil a renguk. Ng bai ungil a renguk. Sel kmechitechut, bai mo. Sel Korinto, verse 5, el mo uasei ak medengei el kmo ng diak a ngera el ngar er uriul er ngii, tirka el lekot el kmal ngar er bab, uasei alta e ak mesonges, ng di ng diak mesonges er ngii er a ikel tiang, mle betok, di mo ulemeklatk, ulemeklatk er a rokui. Tia, kede mo er a sel chapter 11, tia kid, tia kid a ikel tekoi el mo er tirke el E Paulus a dirrek el mlo meketakl, te ngar er ngii tirke el chad el mla me soiseb er a ikelesia me a lechub e te ngar er a delongeliu el claim el uasei kemam a ureram me a urerel a Paulus, tirka el apostol a di. Paulus a melasem el omeketakl er ngii el uasei, Tirka el kot el kmo se kemam a apostol, a diak el apostol. Sel Second Corinthians, tia kid el Second Corinthians chapter 12, verse 12, el uasei, a Dios a ulekiu ngak el meruul a betok el tekoi el chelid, tekoi el chelid, me a bebil er a mengasireng el tekoi er a delongeliu. E se er a kutekangel el meruul a urerel. Aika a ochotii el kmo ngak a mera el. Aika kid a blekerdelel a klengar er a Paulus el uchul me ng meluches el mo er tirka el Kristiano a melasem el ua lluut el omeketakl a teletelel me a urerel el ngar er a delongelir tirka el Kristiano. Ng mla mekedmokl el ngar er a delongelir tirka el Kristiano. Uasei a Dios a ulekiu ngak el meruul a betok el tekoi el chelid me a bebil er a mengasireng el tekoi er a delongelir. E se er a kutekangel el meruul a urerel. Aika a ochotii el kmo ngak a mera el. Ng okiu a urerel a Paulus me aike el tekoi el loruul e ng meketeklii sel klapostol er ngii el uasei, tirka el chad el mei el claim el uasei kemam a apostol a diak el mera el apostol. Ng di okiu a ureor, ng di okiu a teletael, e kede mo medengei el uasei te mera el apostol me a diak el mera. Ng ngar er ngii tirke el di mesoiseb el oba tia kid el ngak, tirke el kemam a El betok a remeruul a chisir el oltirakl er a dirrek. E a Paulus a ngak, el ak domes er sel uasei, te ngar er ngii a rechad el mei, e try, you know, el meruul a chisir, di oltirakl er sel dirrek er a klechad. E Paulus a dirrek el sebechel el meruul tia el tekoi. Me a uchul me ng dirrek el ngar er aika el tekoi, tia el tekoi el, you know, el bo kuruul er ngii a diak el mei el okiu a Rubak me a lechub e ng ngar er a Biblia a bas dirrek el mo melitii aika el tekoi. E a ngar er a Filipai er a sel edei el klou el bliongel, sel edei el mo er a, ng kid, diak el tir a mera el mla obot. Me sei, e le kede mengull el meluluuch er a Dios el okiu a reng er ngii e oldeu a rengud er a klengar er kid el oltirakl er a Kristus Jesus. Me uasei, ng diak a dultuil er a tekoi er a ikrel a bedenged. Ngak a ulterekokl el sebechek el mo oumera el ultuil er a uaisei el tekoi. A lengar er ngii a chad el omdasu el kmo ng sebechel el oumera el ultuil er a tekoi el meruul er a ikrel a bedengel, e ngak a lmuut el klou el mo uchul e ng dirrek el omdasu. Sel bo donguiu er tia el rokui el chapter, e mo mesaod er a teletelel a klengar er a Paulus, ngak a el rokui el tekingel a Paulus, me a teletelel a Paulus. Me sei, me a lsekum ng ngar er ngii a chad el meruul a chisel, me a lechub e ng mechemat er ngii, ngak a lmuut. Ngak a lmuut. El a sel verse 19, ng mellomes a rengmiu, tiang a tekingel a Paulus, ng mellomes a rengmiu, me ng di ungil a rengmiu el outekangel el orrenges. Sel domes aika el tekingel a Paulus el mo er tirka el Kristiano, e ng ua el kora melekoi er tir er a uasei, bo modengei aika el uasei, kemiu kom dechor er ker me a lechub e kom A Paulus a, even though ng diak lobengterir tirka el chad, ng already ng mla tirchit er a blekerdelir me a teletelir tirka el ngar er a. Me ng aike el babilngel el loluches el mo er tirka el Kristiano a exactly el uasei ng ua ngera a teletelel a klengar er tirka el. Me ng sebechel el kmu aika el, sebechel el kmo uasei, me llomes a rengmiu, me ng di ungil er a rengmiu el outekangel el orrenges er a remekebelungel. Ilo, kom sebechiu el stay el dengchokl el orrenges er a rechad el melekoi a diak el klemerang. El sel bo kobak el mo er tia kid el chapter 5, el verse 4. E de lmuut el mo menguiu er ngii. E aika kid a ikel tekoi el dulemes er a last time. Me sei, e le ng di ungil er a rengmiu el outekangel el orrenges er a ngii di el chad a lsekum ng mei el omerk er a osisechakl el kirel a Iesu. Me sei, ngodech er sel kim ulemerk er ngii er a delongeled. Me a lechub e kom moltirakl er a reng, me a lechub e ng ebangkelio el ngodech er a reng me a ebangkelio el kim ullalem er ngii. Kom sebechiu el tutang e, you know, e meklou el taem el orrenges er a rechad el tir a melekoi a diak el klemerang. Ng mla mo kiriu el understand aika el tekoi el uasei, you know, a lsekum te mei a rechad el olsisechakl a diak el klemerang, el olsisechakl el diak el ua ikel dosuub el ngar er a Dios, kiriu el mereched el er aikang e mo uasei ng diak el kired el tutang el ngar er a, ua ika kid el klauchad me a lechub e el obengterir a rechad el diak el Ngar er a Psalm chapter 1 el uasei, ng ngeltengat er tirke el chad, ngike el chad el diak lorael, el ngar er a, el chad el diak el stand in the way of sinners. Kid el mla mo kmal kired el mo er tia kid. Tekoi, e mla tirke el tekoi el uasei, tiang a diak el normal, merael, me a lechub e ng diak. Every time, e ng mo require kid, mo, you know, kmal, el molekoi el tekoi, every time, kora mo mle omes, you know, kid a diak el Belau, kid a mla rongesii a chad el diak el tekoi, against the scripture, me a lechub e ng diak. A debo er sel point a uasei, ko udikel a rengum, e ng soam el renguk, ko udikel a rengum, e ng soam el renguk. You know, a bit of time el rudam, e ng mo er ngii a kede mo udikel a rengum. Kede mo udikel, kede mo ngar er ngii a mo mondai er a klengar er kid. Mo, le ng because e sel dimlak el chad er kid, sel dimlak el klengar er kid a soal mo oltamet er kid, mo sel dimlak a klengar er kid. A uchul me ng mo er ngii a problem me a lechub e mo er ngii a mondai er a klengar er kid. Ak mo udikel a renguk. Le ng because e ng soak el lmuut, mo sel dimlak a klengar er ngak el buai er a Sel ngar tiang, second point, ngar tiang a sei, kede oudikel a rengud, me a lechub e ng rengum, e ng soam el lmuut. A debo er sel text er tia el verse 20 ngar tiang. Me a sei, e le ak medengei el kmo, kom di outekangel, kom di outekangel a lousibai er kemiu. Me a lechub e di lousbech er kemiu el kirel a ungil er ngii. Me a lechub e longeblad er kemiu. Me a lechub e lemetengel a osengel er kemiu. Me a lechub e lodengedengel. Aika kid el teletael, aikang a kmo Paulus a mo touch aika kid el areas el ngar tiang. Aika mla mo diak el kirel part er a klengar er tirka el Sel tekoi er a klsibai el ngar tiang a mla mo diak el kirel part er a klengar er tirka el Kristiano. Mla mo diak el kirel a chad el, you know, el Galatians chapter 2, verse 1, 4 to 5. Uasei, ng di mla er ngii a rebebil, tekoi er a tekel, uasei, ng di mla er ngii a rebebil er a rechad el mle sorir el obot. Te mirruul er tir el kot el dirrek el oumerang. E a lechub e te ngilai el soiseb er a delongelam el me ourrabek el merritel er sel limokl er kemam, e le kemam el mla mo oltirakl er a Kristus. Mle sorir el rullemam el mo sibai. Ng dimlak ki telkib el kongei a uldesuir el kirel me le mo kedelad el kiriu. Dimlak kim telkib el kora mesterir a techall er tirka el chad el mla me soiseb el ourrabek el melasem el meruul er kemam el lmuut el mo sibai. Tirkang a mei sel lemei, e te mei el me present a ikel osisecheklid el melasem el melodech a uldesuir me a lechub e te oumerang er a rechad el mla mo oumerang er a Ebangkelio. Ng di sel ngar tiang, a uchul me ng ungil a desang, me sei, mle sorir el rullemam el mo sibai, ng di ng dimlak kim telkib el kongei. Kudam tia kid a kirel part er kid a el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a ngodech el osisechakl el soiseb, me a lechub e ng ngodech el osisechakl el mereng, e bo mchelellakl e mo rritel a ikel tekoi. Me a lsekum ke mla mo medengei el uasei tiang a diak el base er a tekingel a Dios, aikang a diak loltirakl a tekingel a Dios, e lak besterir a techall a rechad el melekoi aika el tekoi me lolemolem, me lolekoi a kau medengchokl. A Paulus a kmo sei, dimlak ki besterir a techall. Ngerang, dolemolem er tiang, kmo sei, el kirel me le mo kedelad el kiriu. Te mle kerekikl er tia el ebangkelio el tir a omer. Ng dimlak el besterir a techall er kid el chad, mei, olab a tekingel a Ng ungil el uleklatk el mer kid e challenge el mer kid, bo lsebeched el mo kerekikl. Lsekum ng ngar er ngii a tekoi, bo lsebeched el menguiu. Ngar er a tia kid, Uasei a ngar er a mong er a dirkak a, e kom mle sibai. E chelechang, e kom mla mo, diak, kom mla mo medengei a Dios, diak, diak, ng bai Dios, mla mo. Ngera me ng somiu, Sel donguiu a ikel, sel renges a tekingel a Dios, ia, ikel, ng ua el blo, no, mo te mle sel klengereng er ngii me a lechub a ikel klengereng er ngii a tir, me te kmal ngilai aika el tekingel a Dios. Ng di a omerolel a taem el mera el mong, me a Paulus a mla dorael er a, e aika kid el tekoi a di merael. E ng mera me a beches el osisechakl el kuk mei el mo er a ikel tekoi er a tekingel a Dios el odengei. El a klaumerang er tir me a klengar er tir a mla move sel klaumerang er tir a Dios el mo oltirakl a ikel. Kmo sei, kmo sei, kmo sei, te ngike el mla odeng a rengmiu. Me Kom medengelii tia el klemerang el kemiu a mla er ngii, kom mla nguu a ebangkelio. Te ngike el mla odeng a rengmiu, me ng mla mo ngodech a uldesuiu. Kirel a Paulus a ngar tia el tekingel, e ng dirrek el mo melekoi aika el tekoi. Me sei a ngar er a mong e ng dirkak bo medengei a Dios, e kom mle sibai, e mengull a chelid el diak mera el chelid. E chelechang, e kom mla mo medengelii a Dios. Diak, bai Dios a mla mo medengelii. Er a uchul me a Paulus a melekoi er tia el, kora mo olek er tia, omdasu tia el tekoi. You know, a Dios a dimlak lodengei er a. E ak sebechek el omtab er tia el tekoi. E kid er a uchei er a bo dodengelii a Dios, kid a mle bliul er a klengit. Kid a mle ulekoad el ngar er a chelsel a klengit. E a Dios a hate a klengit. Diak lomes er kau el mesekau el uasei who you are er a ua chelecha el taem. A uchul me a Dios a accept er kid, because e mesang a Kristus el ngar er a klengar. Sel dekengei el nguu a klengar er kid el odersel a Dios, e a Dios a mlo accept er kid el klengar er a ngelekel. E a Dios a accept er kid el okiu, e kid a ngar er a mong, e kid a bilok me sei, kid a mle enemy er a Dios. Kede mle, you know, kede mle ulekoad. A uchul me a Paulus a dulii tia kid el tekoi el ngar tiang me sei, ng bai Dios, me sei, ng diak, ng bai Dios a mla mo medengei er kemiu. And because sel relationship er kemiu el obengkel a Dios, el okiu a Kristus, e klaumerang er kemiu, ngera me ng somiu el lmuut el mo sibil aike el mechitechut? E a kumdasu el uasei rudam er a bebil er a taem, aika kid a mo, kid tia el mla, Yeah, exactly. Kmal ngar er a nglunguchek. Kmal mo. Kmal bo er ngii a ngodech. Ephesians 2:2, a ngar er a mong, e mle ulekoad a rengmiu, e le kemiu el dimlak orrenges, e di mla er a, sei kid, e ko di meruul aike el mekngit el omdasu. Kom ulerrenges a tekingel ngike el merreder a mekngit el reng er a meliuiu. Ngike el mekngit el reng el omekall ngike el chad el diak el taut e a mera er ngii, e di lokurs a klechad el meruul ngike el rokui el me a di le klechad, e di uai ngii di el chad, Ngike el rudam, lak a betok. E bo dodengei el uasei a Dios, aike el kldid el kmal mo, e ng rirekuy aike el, se er a longoit er a mla rokui aike el urerel. Diak a, there's nothing to add to what Christ did. Ng di ngar er ngii a bebil er a osisechakl el uasei ng kired el meruul a ngerang. Ngar er kid el mo merael. Ngar er a bebil a klechelid el oumerang el di kid el mla mo Kristiano, ngerang a sel dodechor er ngii el mla mo chad er a dodechor sel urerel a Kristus el oumerang er ngii el kmo sei sel kodellel, ngak el Kristiano el mla suobel a oumerang er sei kid el urerel a Kristus. My faith stand on that, el uasei klengar er ngak el uldurdomel er sel, ng lak kngtik el mo dmeu er a kerus. Aike el kngtik er a mla me mong me chelechang me aika el mera el mei. Aike el mla ngii me el klak, mla mo diak sibil a kuk. Mla mo diak sibai er a kuk. Ak mla mo mimokl. Ng diak el kirek el lmuut el ko ua. Dodam doluluuch. Ng lak deruul el ko ua. Bai sebeched el ngar tia kid, ngar tia kid, focus a osenged el kirel a ikel mera el Ng diak el betok el tekoi aika kid a. Te ngar er ngii a rechad el dirrek el bebil er kid el struggle er a klengar er kid. You know, there's no one. Me kau a El mo kmal a ngklel a Rubak el okiu a klengar er kid me aike el rokui el meruul. Ka meleos el ngar er a eanged a ki kmal mo kmal mesaul e Rubak el kmal Ki kmal ko Rubak. Belau el dirrek el ngar tia el sumlam el ua.